non bang kenil tum langsung tulang tum jihad dak waterfalls langsung lang mi pik pula sen tum hadan kilang nam ji pan tum dam bom lo sang tum video nang lang don bom non lo jam roy la yam kuleng river la jo non bangal tum langsung le kai kai la se langsung le dapo la senang tum na lang dun bom la sa video ki cheng pen ki jud anil tum pin ki lang dam jadi manal tum na thekon long lapo lah lo jo langsung non bagan tum dak langsung lo nang liat lo lang mi ping di lah lo sai kram pi waterfalls pulo lapen ha part chat dolang non il sikalang minai lapen longku dolang ada war plak do longku pun tum hadan palip dam ji senang tum nang lang dun bom non tum hala sa longku long tan tum malom ludam ji nang tum nang thek dun long po
you